Sali zot tou! A lokazion Divali, vwala nou reset gato patat fasil an kreol morisien. Pou sa reset la, nou bizin 1 liv edmi patat dous, 1 edmi kap lafarinn, enn koko fre, de gro kouyer lapoud dile, disik, esans lavani e delwil. Pou koumanse, rap koko fin e melanz li avek demi kap disik e enn gro kouyer esans lavani. Taminn lafarinn e gard li de kote. Lav patat dous e bwi li ziska li fasil a perse avek enn fourset. Egout patat la, eplis li e kraz li. Azout de gro kouyer dile anpoud e enn gro kouyer disik e melanz li. Azout lafarinn tigit pa tigit, petri li pou fer enn lapat soup. Belo enn kar lapat la lor enn sirfas farine ziska li vinn 2 a 3 milimet epeser. Koup bann ron grander ou gato patat. Azout enn kouyer koko omilie. Answit, tourn li pou fer enn demi ron. Pez li avek enn fourset. Zot kapav osi servi enn dumpling maker. Frir li lor dife mwayin ziska li vinn dore. Vwala nou gato patat fini pare. Nou swet zot tou enn Happy Divali. Vwala, ankor de reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.